guys, di video aku kali ini aku mau nge-review si Baim, yaitu dia essential oil khusus untuk bayi dan anak-anak. Kemarin tuh si Sakwil lagi sakit, anak aku, dia tuh flu gitu dan batuk, sama perutnya kembung banget. Jadi aku memutuskan untuk membeli si Baim ini. Aku buka Shopee dan aku tadinya mau beli Cesa, tapi aku lihat Cesa harganya lumayan juga ya, dan aku nemulah alternatif lainnya, yaitu Cesa KW lah ya jatuhnya, yaitu si Baim. Sama aja kok kayak Cesa. By the way, sebelum nonton videonya, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Jangan lupa juga follow Instagram aku @salsabillahpw. Thank you ya yang udah klik video ini dan udah nonton video aku sebelum-sebelumnya. Pokoknya pantengin terus channel aku ini, berisi tentang apa aja, mau tentang keuangan, tentang kehamilan, tentang parenting, pokoknya banyak banget deh. Jadi si Baim ini variannya banyak banget ya, bisa kalian lihat sendiri, variannya banyak banget dan mempunyai khasiatnya masing-masing. Nah jadi bisa kalian sesuaikan dengan kebutuhan kalian nih. Kalau aku kemarin si Sakil itu anak aku, kok adik aku sih, anak aku itu dia flu dan batuk sama perutnya kembung. Nah makanya aku belinya si Baim yang biru ini sama si Baim yang merah ini, Happy Tummy. Nah, di sini tuh ada keterangannya, terbuat dari 100% bahan alami essential oil. Di sini juga ada manfaatnya, membantu meredakan flu dan batuk pada bayi, meredakan hidung tersumbat, mengatasi bayi susah tidur. Di sini juga ada cara pemakaiannya. Jadi diusapin aja di tulang belakang, dada, dan belakang leher sama telinga belakang. Jangan dikenain wajah sama hidungnya. Tuh. Di sini juga ada expirednya. Expirednya masih lama banget ya, Juni 2023. Dan di sini tuh dia ada keterangan beratnya ya, 10 mili, dan di sini jelas banget untuk bayi 0 sampai 2 tahun. Jadi bayi newborn juga boleh, karena kebetulan anak aku ini 1 bulan usianya. Nah ini bentuknya roll on gini ya, jadi kayak tuh essential oilnya roll on. Pokoknya diolesin aja. Nah jadi tuh tinggal diolesin gini nih. Ini tuh minyaknya wangi, kalau aku boleh sebut mereknya. Wanginya tuh kayak OBH, sumpah. Tuh komik kayak obat-obat batuk, bener-bener wangi-wangi kayak obat batuk. Makanya aku bingung kok bisa gitu. Makanya ini untuk meredakan batuk dan flu anak, karena kan anak umur segitu biasanya belum boleh ya minum obat-obat yang diminum gitu. Jadi kita pakein essential oil aja. Dan ini tuh nggak panas, cuma kayak minyak biasa gitu loh. Jadi di anak tenang aja, nggak bakalan ngerasa panas atau gimana, paling anget dikit gitu. Bahkan aku aja yang orang dewasa tuh suka tahu sama wanginya yang untuk batuk dan flu ini. Sumpah enak banget, kayak komik gitu loh. Menenangkan banget hidung sama tenggorokan. Jadi si Sakil ini anak aku sampai batuknya tuh sebenarnya nggak ada batuk sih, cuma kadang kayak suka batuk dikit-dikit, dan pileknya ini yang parah. Oke ya, ini yang batuk dan flu-nya kita singkirin dulu. Kita gantian review yang Happy Tummy. Nah, di sini Happy Tummy sama untuk bayi 0 sampai 2 tahun 10 mili. Di sini jelas banget kembung langsung reda. Kalau yang ini flu dan batuk langsung reda. Kok jadi kayak ada Doraemon. Nah, terus di sini juga ada expirednya, yaitu Juni 2023, masih lama. Dan di sini ada keterangannya, yaitu Happy Tummy terbuat dari 100% bahan alami essential oil. Terus mengatasi kembung atau nyeri pada perut, meredakan sembelit bayi, meningkatkan kesehatan pencernaan. Cara pemakaiannya, dipijit lembut di sepanjang tulang belakang, dada, dan area belakang leher.
sama aja sih, perut juga karena kan ini untuk kembung ya, jadi utamain di perut dan dada sih gitu. Kalau aku sih makanya kalau si anak aku ini habis mandi sore dan mandi pagi, jadi 2 kali pakai ini, kadang 3 kali sih, sama malam-malam kan kadang dingin banget dan batuknya kadang suka ada sama pileknya, jadi aku pakein ini. Terus kalau rada-rada kembung aku pakein ini ya, sesuaikan dengan kebutuhan kalian aja. Jadi bukan nenek-nenek aja yang butuh minyak angin, bayi juga butuh, karena kan takut ya kalau kasih obat-obat gitu tuh. Nah ini tuh wanginya, coba aku cium ya. Oh kalau dia wanginya lebih ke lemon, sereh gitu loh, kayak minuman-minuman penghangat perut gitu. Kayak hampir kayak tolak angin. Tuh keren-keren kan si Baim tuh, wangi-wanginya tuh kayak bener-bener wangi obat yang diminum gitu loh, makanya cepat manjur ke bayi gitu loh. Nah kalau kalian mau beli, aku taruh nanti link Shopee-nya di description box, jangan lupa cek. Ini kayaknya kalian emang penting banget sih yang punya bayi tuh punya essential oil kayak gini. Ada juga yang untuk kayak meredakan, ini kan kembung, ada juga yang apa sih untuk anak biar nggak rewel gitu. Terus kalau demam bayinya, banyak banget pilihannya, kalian tinggal pilih sendiri aja, sesuaikan sama kebutuhan kalian. Tapi kalau aku sih pribadi ya pengen punya semuanya biar anak aku lebih enak gitu, ada obatnya gitu, nggak perlu yang diminum-minum. Pokoknya setelah pakai ini anak aku jadi mendingan sih, kembungnya juga nggak terlalu kembung, dan apa tuh namanya, batuk dan pileknya juga udah rada mendingan karena aku jemur juga dia. Jangan ditampal pakai daun-daun ya, mendingan pakai ini nih kalau kembung daripada ditampal daun-daun. Harganya juga murah banget, aku beli lagi gratis ongkir ya, cuma 25.000 satunya. Menurut aku itu murah loh, karena dibanding kalian beli obat atau kalian berobat itu bisa lebih dari 25.000, dan khasiatnya ini bagus banget gitu. Jadi aku beli 2 ini 50.000 harganya. Oke guys, segitu aja dulu ya video dari aku, review dari aku dari produksi Baim ini. Semoga buat kalian para moms yang lagi bingung nih, anaknya masih kayak aku, masih newborn tapi takut banget kasih obat, kasihin essential oil aja. Ingat ya, ini essential oil bukan minyak-minyak yang panas gitu, jadi dia tuh nggak panas sama sekali. Semoga review aku membantu kalian. Oke, sampai sini aja ya. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Jangan lupa follow Instagram aku @salsabilapw. Bye bye guys, sampai jumpa di video aku selanjutnya.